Hvad sker der, når det er den samme Balto, der taber postløbet? Balto. Han har ikke brug for helte. Blot han ved, du er her. Og at du er der for ham, det ved han, at du er. Nee, een vader kan niet falen en valt nooit van zijn troon. Elke vader is een winnaar, het voorbeeld voor zijn zoon. Katanakutemo ii, besto tsukuseba. いつの日にかきっと伝わる Your heart is his example, brave and strong and true. You don't have to be a hero, you just have to be you. Stol på din son, han är mer än du tror. Är djup som en brunn, som dig är han stor. Ganz egal, was auch passiert, Balto. Du wirst immer ein Held für ihn sein.